nú rötuðu þig. Ég náttúrulega þurfti að flytja heiman þegar ég byrjaði í HR, ég frá Akureyri og flutti til Reykjavíkur. Og við það þá svona eldir sjálfsbjargaviðleitnin alveg töluverst. Rafmagnstæknifræði, en þetta er svona hvorki stærsta eða þekktasta brautin innan HR og örugglega alveg fullt af fólki sem, jafnvel sem er í HR, sem við kannski bara viti getið sér til. Hæ, ég ætlaði það kannski að fá það. Og eins og því ég var að segja mömmu frá því að ég var að fara í rafmagnstæknifræði, þá að við tafði hún ekki hugmynd hvað það var. Ég til mér vissi ekki að það var til fyrir en ég mætti á háskóladag árið 2017. Og þá einmitt sá ég þetta bara þegar voru að kynna námið. En þetta var alltaf greinilega nóg til að samfæra mig og ég skræði mig í rafmagnstæknifræði árið 2018. Þetta var líka allt saman rétt. Og bara að dæmi verkefni sem ég tók þátt í, það var bara lítill rattstýri róbót sem við bjögum til bara líka á fyrsta ári. Og svo var iðntölvustýri blómapottir sem við gerum á þriðja ári og það er einmitt voru bara með illa tíljöplöntu í sem að lifið þar bara góðu lífi held ég í nokkra daga. Já. Þetta er svona það sem maður gerir bara. En það sem situr svolítið eftir er bara maður fær svo miklu að trúa sjálfur sér þegar maður leysir alls konar svona verkefni sem eru kannski mjög erfið. Og bara hversu gott og gaman það er að vinna í hóp, það sé að í rauninni gerir verkið svo miklu einfaldara og bara svo miklu, miklu skemmtilegra. Og sko þrátt fyrir að í rauninni þú kannski tækist ekki að leysa öll verkefnin. Það í rauninni lærir þú svo rosalega mikið á því að reyna og mistakast. Þú var líka spurning sem ég fekk mjög oft. Bara hvernig er kynjahlutföllin í hópnum eða eru margar stelpur í þessu með þér? En ég var einmitt eina stelpan í mínum morgungi. Og þróttur ég hef verið þarna eina stelpan þá hef ég aldrei upplegað með eitthvað útundan eða ekki verið eins mikið partur á hópnum eða þetta er einhver vandraleg stemming eða þannig ég var aldrei verið neitt svoleiðis. Og ég held líka að það hafi verið mjög gott fyrir þá að hafa allavega eina stelpu í bekknum, bara svona smá fjölbreytileika og núna í lok námsins mín þá bara tekið mér með vinana sem ég eignast, ég tekið mér með sjálfstrausti og segluna sem er aukist mikið gegnum námið og ég tekið einhverja rafmagnsfræði með mér. Og mér finnst bara þessi tími hafa hann hefur liðið svo ótrúlega hratt. Ég hef líka svo þakklátt fyrir þennan tíma sem ég hef fengið. Og núna get ég bara líka beðið eftir því að sjá hvað gerist næst.